الله عليه وسلم وانشر أحفز وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. Yang sama-sama kita muliakan Dr. Habib Ahmad bin Muhammad Al-Haddad dari Hadramaut, Yaman. Selanjutnya Sayyidil Habib Hamid Naufal bin Alwi Al-Kaf, pimpinan Majelis Nur Alawi Nusantara Tangerang. Para habaib yang mengikuti atau mengiring beliau, alhamdulillah, ahlan wa sahlan ya Sidi. Jadi mohon maaf hujan dari tadi nih Habib, dari Zohor. Jadi jamaah ada juga yang tidak hadir karena faktor hujan. Tapi kami mengucapkan terima kasih sekali kepada para habaib, karena bapak-bapak dan ibu-ibu, beliau bahasa Arab dan bisa juga bahasa Malaysia nanti. Wabil khusus Dr. Habib Ahmad bin Muhammad Al-Haddad, nanti beliau akan muhadarah, ada bahasa Arab, ada bahasa pakcik, makcik, ya, bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Beliau paham bahasa Melayu insyaallah. Nanti dilanjutkan oleh Sayyidil Habib Naufal, bahasa Indonesia kalau beliau Indonesia. Nah, tapi semua adalah para habaib ini kebanyakan sumbernya yakni dari Hadramaut, Yaman. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, majelis kita, ma'had kita atau pesantren kita, pesantren Baitul Mustawa Nahdlatul Watan, berkenan disinggahi oleh beliau-beliau. Beliau adalah zuriat Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kehadiran beliau-beliau insyaallah dan kita yakin menambahkan keberkahan buat kita semua, anak-anak kita dan cucu-cucu kita. Mudah-mudahan nanti secara singkat saja ya Sayyidil Habib, terima kasih kami sampaikan, dan mohon maaf kalau ada nantinya sampai selesai acara ada hal-hal yang kurang berkenan. Nah, ini untuk menyingkat waktu, kita langsung pengajian saja ya. Karena ini sebentar lagi 1 jam lagi kurang lebih atau 40 menit sudah asar ya. Karena faktor hujan jadi acara kita agak terlambat mulai. Karena beliau para habaib dengan rombongan akan berangkat ke Sembalun nanti setelah sholat asar. Nah, beliau sangat padat jadwal. Oke, karena tidak ada pengantar, ini Habib Fairuz untuk kita langsung mendengarkan pengajian. Pengajian yang pertama yang akan disampaikan oleh Sayyidil Habib Dr. Habib Ahmad bin Muhammad Al-Haddad. Nah, insyaallah beliau akan bahasa Arab sebentar. Nanti pengajian bahasa Melayu insyaallah. Falyatafaddal mashkuran. Bismillah, masyaallah, la quwwata illa billah. Bismillah, masyaallah, la yati bil khair illa Allah. Bismillah, masyaallah, ma bikum min ni'matin fa min Allah. Bismillah, masyaallah, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah wa kafa, salatan wa salaman ala an-nabiyyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi alladhina istafa wa ala man sara ala nahjihi wa iktafa min yawmina hadha ila yawmil liqa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. أصحاب المدرسة المباركة، مدرسة بيت المستوى، صح؟ نهضة الوطن، مدير المدرسة، حاضرين الكرام وعلى رأسهم حبيبنا الحبيب حامد نوفل بن علوي الكاف، حاضرين حاضرات المسلمين والمسلمات، وحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Puji-pujian itu bagi Allah Subhanahu wa taala, salawat dan ucapan salam ke atas baginda junjungan besar kekasih kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan kita kesempatan untuk dapat bertemu di dalam tempat ini yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada masa ini yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala bersama jemaah ini yang dimuliai oleh Allah Subhanahu wa taala. Habib datang daripada Yaman ke Madinah, Madinah Munawwarah ke Kuala Lumpur, Kuala Lumpur ke Jakarta, Jakarta ke Lombok. Alhamdulillah. Jadi pertama kali datang Indonesia dan pertama kali main Lombok. Alhamdulillah. Ini dengan izin Allah Subhanahu wa taala, bukan dengan usaha kita sendiri. Antum mungkin ada ta'ajub bagaimana Habib bisa cakap bahasa Upin Ipin. Tetapi ini adalah satu kemudahan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Habib sendiri mempelajari bahasa Malaysia, karena Habib mengajar di Malaysia setelah menyelesaikan PhD, doktora, S3 kan, S3 di Indonesia. S3 mana sudah dapat gelaran doktor dalam Quran dan Sunnah di University Malaysia Antarabangsa. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita datang dalam tempat ini untuk semata-mata satu tujuan, untuk mencarikan keridhaan Allah Subhanahu wa taala tanpa tujuan selainnya. Kita datang untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, bukan untuk urusan dunia. Dan semoga Allah Subhanahu wa taala kabulkan hajat kita semua. Amin. Tunaikan hajat kita semua. Amin. Angkatkan derajat kita semua. Amin. Mudahkan segala urusan kita semua. Amin. Murahkan rezeki kita semua. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Yusuf, "Wa ma ubarri'u nafsi innan nafsa la'ammaratun bis-su'." Ma makna ammarah? Apa itu artinya ammarah? Nafs ammarah. Ammarah daripada perkataan dalam bahasa Arab, amar. Amar itu perintah. Sebab fi'il dalam bahasa Arab ada tiga, fi'il mudhari', fi'il madhi, fi'il amr. Fi'il madhi yang setelah, yang sudah. Fi'il mudhari' yang sedang. Fi'il amr perintah. An-nafsul ammarah yang pertama adalah nafs ammarah, nafsu yang memerintah orang untuk melakukan sesuatu amalan yang buruk. Itu nafs ammarah. Nafs ammarah bila ada orang memberikan tausiah, ada orang memandang kiri kanan. Itu nafs ammarah. Nafs ammarah bila ada orang dalam semayang, dia enggak ada kehadiran hati. Itu nafs ammarah. Nafs ammarah bagi orang yang mempunyai nafs ammarah, bagi dia susah mau mengawalkan nafsunya. Faham tu? Tak faham sebab ramai yang melihat orang yang masuk. Bu, ibu, ada orang cakap di sini. Kita datang dari jauh. Jadi biarkan kita cakap, antum hadirkan diri kamu. Tak payah menyibukkan diri dengan urusan yang lain. Kita datang dalam majlis ini untuk mendapatkan faedah. Baik. Ben hada kayf hada? Coba di step ulang. Satu yang lain. Oh iya. Tes. Baik. Hati-hati kita membahasi tentang nafsu, hawa nafsu.
Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia dalam ciptaan manusia ada 3 perkara. Ada tubuh, yaitu jasad tubuh badan kita. Yang kedua ada ruh, nyawa, ruh. Yang ketiga ada hawa nafsu. Jadi tubuh ada di manusia ataupun di haiwan pun ada jasad. Di manusia Allah SWT memberikan ruh, nyawa dalam manusia, dan hawa nafsu. Bagi orang yang senang melawankan hawa nafsu, yang menjagai ruhnya, dia menjadikan orang yang dimuliai oleh Allah Subhanahu wa taala dan derajatnya tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bahkan orang yang menjagai hawa nafsu, makanan, minuman, syahwat, dia lagi hina di sisi Allah SWT daripada hayawan sendiri. Orang yang menjagai syahwatnya, hawa nafsunya. Kita datang dalam majlis ini untuk mendidikkan diri kita, jiwa kita, hati kita untuk mendapatkan derajat yang tinggi berbanding dengan orang manusia yang biasa. Kita kena harus untuk mencari makanan dan minuman untuk jiwa, untuk diri, untuk hati. Mendidikkan jiwa kita supaya kita mendapatkan nafsu yang dijagai oleh Allah SWT. Nafsu yang diberkahi oleh Allah SWT. Bukan nafsu yang pertama itu ammarah, yang memerintah orang itu untuk melakukan amalan yang tak baik. Nafsu yang seterusnya adalah nafsu lawwamah. Qala Allah Subhanahu wa taala, la uqsimu biyaumil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Lawwamah yani jikalau ada orang itu jatuh dalam maksiat, nafsunya meneburkan dirinya, menyesal, merasa sedih sebab sudah dilakukannya oleh amalan yang dibencikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nafsu lawwamah. Itu nafsu baik lawwamah. Karena apa? Jikalau dia jatuh maksiat, dia bertaubat, beristighfar, minta ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Itu nafsu lawwamah. Yang seterusnya ada wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Nafsu yang ketiga adalah mulhamah. Mulhamah, apa itu mulhamah? Artinya apa mulhamah? Yang diilhamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jikalau ada satu khawatir, waswas, satu perintah daripada ammarah ataupun lawwamah, orang yang mempunyai nafsu mulhamah, dia sudah mengetahui amalan yang baik, amalan yang buruk. Jadi dia mengikuti amalan yang soleh, siratul mustaqim, dan dia pandai melawankan diri daripada syahwat ataupun daripada perkara yang dilarangi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nafsu mulhamah. Nafsu mulhamah. Yang seterusnya, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Nafsul mutmainnah. Apa itu mutmainnah? Artinya apa? Mutmainnah tenang. Dalam solat ada 17 rukun. 5 rukun itu tuma'ninah. Sedang kita rukuk kena tuma'ninah. I'tidal tuma'ninah, sujud tuma'ninah. Duduk di antara dua sujud tuma'ninah. Tuma'ninah yani tenang. Jadi orang yang mempunyai nafsu mutmainnah, alhamdulillah, waktu pagi, malam, petang, mana-mana, di bila-bila sahaja dia dalam keadaan tenang. Makna dia sudah pandai melawankan dirinya. Nafsunya sudah dijagainya, dikawalkan dia. Jadi tak perlu dia fikir ini amalan baik, amalan buruk. Dia senantiasa melakukan amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab sudah naik daripada level yang pertama, kemudian setelah itu level yang ketiga, yang keempat itu nafsul mutmainnah, tenang. Jadi alhamdulillah kita insyaallah berusaha untuk mendapatkan nafsul mutmainnah. Karena apa? Barang siapa yang mempunyai nafsul mutmainnah, walaupun tiba-tiba datang saat wafatnya, tak kisah. Sebab hatinya, jiwanya, dirinya sudah
sudah dijagai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Irji'i, yang seterusnya, irji'i ila rabbiki radiyah, nafsu radiyah, yang senantiasa ridha apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, baik sedikit ataupun banyak, baik sihat ataupun sakit, baik rumah yang luas ataupun sempit. Mati muskilah, dia rasa, dia iman dan dia yakin apa yang diberikan oleh Allah SWT memang baik, apa yang diberikan oleh Allah SWT memang banyak. Karena apa? Itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam keadaan susah, keadaan senang, keadaan mudah, keadaan ada kesengsaraan, ada kesusahan, ada musibah, ada ujian, ada dukaan, kesulitan, semua dalam keadaan mana-mana sahaja, apa-apa sahaja dia terima. Karena itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu nafsu radiyah, ridha radiyah. Yang seterusnya adalah nafsul mardiyah. Ini lagi tinggi daripada derajat yang sebelumnya. Karena apa? Mardiyah, yang diridai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah meridhakan kepadanya. Mula-mulanya dia ridha. Apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dia ridha. Yang lagi mulia daripadanya, Allah Subhanahu wa ta'ala yang meridhakan kepadanya, kepada orang itu. Karena apa? Karena dia senantiasa mengisikan masanya dengan amalan yang soleh, senantiasa mencarikan amalan yang mendekatkan dia daripada keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Yang paling mulia, yang sangat hebat, yang paling besar di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala adalah nafsul kamilah. Nah, makna kamilah? Kamilah, sempurna, Masya Allah, mumtaz. Nafsu yang sempurna, insan yang mempunyai nafsu yang sempurna, satu insan sahaja adalah insan yang sempurna, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mempunyai nafsul kamilah. Nafsu yang paling sempurna itu diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada siang hari ini kita insyaallah berusaha untuk mendidikkan dirinya, mendidikkan jiwa kita, mengangkatkan derajat nafsu kita, berusaha untuk melawankan hawa nafsu wa nafsin. Allah Subhanahu wa ta'ala, wa amma man khaba maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa. Barang siapa yang takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dan melawankan hawa nafsunya daripada segala syahwat, segala amalan buruk, segala kejahatan, maka wa nahan fa innal jannata hiyal ma'wa. Syurga tempat aslinya. Tapi kena ada bukti, kena ada dasar, kena ada pengorbanan, kena ada amalan yang menolongkan kita untuk mendapatkan derajat ini. Di antaranya adalah doa. Kita berdoa, ya Allah, tolongkanlah aku untuk mendidikkan diri aku, melawankan hawa nafsu aku. Jikalau jatuh dalam maksiat, beristighfar, bertaubat, minta doa daripada habaib, ulama, ustaz-ustaz. Jadi kita kena rapat bersama orang yang soleh untuk mereka menjadikan murabbi yang mendidikkan kita, yang memberikan kita hidayah, petunjuk. Jadi orang yang mempunyai murabbi, alhamdulillah, khususnya murabbi yang mempunyai sanad muttasil daripada gurunya, kemudian guru pada gurunya, guru pada guru-gurunya, sanad muttasil sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi alhamdulillah, semoga tempat ini makmur dan khair, barakah, hidayah. Semoga Allah SWT menunaikan hajat hadirin semua. Semoga urusan kita dipermudahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, umur kita dipanjangkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan was-sihha wal afiyah. Allahumma barik fi jami'il hadirin, Allahumma barik fi jami'il hadirin, Allahumma barik fi jami'il hadirin, waj'alna minal muhsinin al-muttaqin, wa barik lana fi awqatina wa fi aqwatina wa fi laylina wa fi naharina, waj'alna fi hifdhik wa salamatik wa riayatik ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
Jazakallah Sayyidil Habib. Dari pengajian pertama tadi walaupun singkat dan jelas ya, mungkin beliau mau istirahat sebentar di atas insyaallah. Selanjutnya pengajian yang kedua pengajian kedua yang langsung disampaikan oleh Sayyidil Habib Hamid Naufal bin Alwi Al-Kaf. Nah, beliau sekali lagi beliau adalah pimpinan Majelis Nur Alawi Nusantara di Tangerang. Nanti berkenan profil Habib disampaikan sedikit aja Habib sebagai barokah buat kami. Jadi kami di sini kurang lebih baru 2 tahun Habib khusus majelis dan tahfiz Al-Quran anak-anak untuk menghafal Al-Quran. Mungkin nanti kita akan dikasih bacaan surat Al-Fatihah. Mudah-mudahan berkenan Habib nanti yang sanadnya secara semua langsung dari Rasulullah SAW. Beliau adalah hafiz Al-Quran. Tadinya ada Habib mau mukadimah tapi beliau istirahat di atas. Beliau di bawah umur 20 tahun sudah hafal Al-Quran dengan sanad tentu dari Rasulullah SAW. Tapi karena ada Habib Umar lagi istirahat di atas, jadi tidak lengkap dikasih profil. Tapi sebelum pengajian, insyaallah Sayyidil Habib Naufal akan sedikit memperkenalkan beliau berdua dan akan langsung mengisi pengajian sampai setelah asar nanti insyaallah. Nah, kalau beliau nanti dengan fasih bahasa Indonesia, kalau Sayyidil Habib Doktor tadi masih cakap Melayu, sikit-sikit lah. Nah, oleh karena itu kepada Sayyidil Habib Hamid Naufal, falyatafaddal mashkura.